Yâ, jhâ' ghi' la mènta bonus malolo, yu. Yâ, lèng-lèng katemmo malolo. Anu, ro, marè bâdâ rong-kerrong rowa, yu. Allah, ora usah. Awan sè ka'dinto, anu, zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Korang onjhâng polè. Wah, tergi pada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, sadatina Alawiyin, sadhâjâ para habaib, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Al-Habib Abdul Qadir Al-Jufri, ajunan sè molja Kiai Haji Asmuni Hasan, ajunan sè molja Kiai Haji Sarihun, ajunan sè molja Kiai Rudi Hartono, tor ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Mufti, tor sadhâjâ para habaib, para alim, para ulama, para masyayikh sè ta' bisa abdhina sebbhut asma agung ajunan tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, utamaèpon Bapak Kepala Desa Dhisa Mending Tèmor, tor jhughân sè abdhina hormati Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, tor jhughân sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat, sadhâjâ undangan, sadhâjâ wali murid, wali santri, alumni, simpatisan, santrè aktif rahimakumullah. Alhamdulillah, è bâjâ malem arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah, bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Sèttong tempat sè èridhâin sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara haflah khatmil Qur'an sekaligus acara halal bihalal. Sè malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir malem arè samangkèn kèngènga barokana Al-Qur'an, kèngènga syafa'atta Al-Qur'an. Tor malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir, na' potona sè hadir, ghu'-lagghu' dhâr èpapolonga sareng orèng-orèng sè ahlul Qur'an. Èlmona barokah, èlmona manfaat, dhâddhiyâ na' poto sè saleh, salehah, salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, è nalèkana kaulâ ajunan ka'dinto maos Suratul Fatihah. Ketika kita membaca surah Al-Fatihah, di situ kita meminta kepada Allah untuk diberikan petunjuk. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami kepada jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat, bukan jalan orang yang Engkau murkai. Nah, an'amta 'alaihim ka'dinto para rabu, pasèra orèng-orèng yang telah diberi nikmat oleh Allah. È dâlem ayat laèn èjellassaghi, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina was siddiqina was syuhada was salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa." Orèng sè ato'at ka Allah, orèng sè ato'at ka Rasulullah, merekalah orang-orang yang bersama orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah di surganya nanti. Pasèra ka'dinto? Minan nabiyyin, para nabi. Wasiddiqin, para siddiqin. Sè ka'dimma siddiqin ka'dinto para rabu antara dhâbuna bân kalakowanna ka'dinto kodhu samè. Wasyuhada, orèng-orèng sè matè syahid. Wassalihin, orèng-orèng sè saleh. Nah, ka'dinto para rabu tentunya kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ tidak akan pernah mengetahui kadhi ponapa kalakowanna salihin, kadhi ponapa kalakowanna syuhada, kadhi ponapa kalakowanna siddiqin, kadhi ponapa kalakowanna para nabi, tanpa kaulâ ajunan ka'dinto lèbât kalabân pendidikan. Nah, ka'dinto para rabu pentingnga kaulâ ajunan ka'dinto ngaghâli bâdâna lembaga pendidikan. Pentingnga bâdâna lembaga pendidikan. Kadhiyâ lembaga sè bâdâ ka'dinto bâdâ madrasah diniyah. Paghi' ka'dinto para rabu khatmil Qur'an. Sè ampon ngajhi, lastarè ngatammaghi Qur'an, bâdâ è mosolla sè bâdâ ka'dinto pas èsalamettè. Lha ka'dinto para rabu luar biasa. Kaulâ ajunan ka'dinto para rabu kodhu asokkor ka Allah. Karna na' poto kaulâ ajunan ka'dinto ampon diperkenalkan kepada Allah. Ka'dinto luar biasa, ampon kennal ka Allah, diperkenalkan kepada Allah. Karena tentunya, bilâ orèng ka'dinto para rabu ta' kennal, bisa bhâi sè patot èhormat ta' hormat. Conto, bi' dân kaulâ bherri'na conto. Jhâ' sakèngnga tadâ' TV, otabâ jhâ' sakèngnga tadâ' multimedia kadhi ka'dinto, para YouTuber kadhi ka'dinto. Anèka kan bâdâ YouTuber, YouTuber, YouTuber. Anèka tokang oser, ya. Nah, bagian YouTuber, YouTuber, YouTuber nih, ya. Kalau bâdâ pengajian nih, syuting, bâdâ pengajian. Dakwahnya lewat situ, anu, membagikan dakwah lewat situ. Jhâ' sakèngnga tadâ' TV, jhâ' sakèngnga tadâ' multimedia kadhi ka'dinto. Bilâ kaulâ ajunan ka'dinto tapangghi sareng orèng yang seharusnya patut kita hormat, tapè karna kaulâ ajunan ka'dinto ta' kennal ka orèng ka'dinto, ta' hormat, bhunten. Iyâ, ma' hormat jhâ' rèng ta' kennal. Èngghi ponapa bhunten? Iyâ, padâ bân nèka, nah, bherri'na sè ghâmpang bi' kaulâ. Bâdâ bân panjhennengngan sè hadir ka pangajiân malem arè samangkèn. Sapa dhâggi' ngèssèna pangajiân? Lora. Lora sapa? Ra Aa. Oh, pottrana Kè Musni rowa. Iyâ. Apa sè bâghânteng rowa? Iyâ. Iyâ ghâllu, ra. Akhèrra para rabu nalèkana dân kaulâ dâpa' ka ka'dinto, bânnya' sè nyapa. Ra, saè, saè. Iyâ rèng la kennal. Èngghi ponapa bhunten? Iyâ rèng kennal. Nyapa, akrab, saè panyapana. Coba mon pas ta' kennal. Sapa dhâggi' ngèssèna pangajiân? Ra Aa. Sapa Ra Aa, yâ? Ana'na sapa? Orèng dimma? Ma' pas bisa ngonjhâng jârèya. Dâpa' ka ka'dinto, tadâ' rèng nyambut. Iyâ rèng ta' kennal. Bisa jadi dâ' rèng nyapa. Lha ka'dinto para rabu sami sareng kaulâ ajunan. Bilâ kaulâ ajunan ka'dinto ta' kennal ka Allah, pottra-pottrèna panjhennengngan tidak diperkenalkan kepada Allah, ta' ngastètè, pas. Bân saromban. Tapè bilâ kennal ka Allah, diperkenalkan kepada ajunan ka'dinto Allah, maka potra-potrè kaulâ ajunan, kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir ka'dinto pas ngastètè, tako', atèngka'a tako'. Bhender? Ya, ka'dinto para rabu, orèng mon la kennal ka Allah pas tako', ngastètè. Pasèra ka'dinto? Kadhi ulama, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Pas tako'. Lah, nèka pentingnga bâdâna lembaga pendidikan, pentingnga na' poto kaulâ ajunan ka'dinto ngajhi ka mosolla, ngajhi ka pesantren, èpamondhuk neng è pondhuk pesantren, pentingnga ka'dinto. Mangkana torè sokkor ka Allah. Potra-potrèna kaulâ ajunan ka'dinto ghi' endâ' ngajhi ka pesantren. Potra-potrè kaulâ ajunan ka'dinto ghi' endâ' ngajhi ka langghâr. Karna mangkèn ka'dinto para rabu jhâmanna akhèr ampon. Jhâ' endâ' bingkèng, jhâ' endâ' bingkèng bânnè jhân sèpa' jhâman ka'dinto. Jhâ' endâ' bingkèng, jhâ' endâ' bingkèng ka'dinto bânnè jhân bhâghus jhâmanna, tapè jhân rosak. "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto ka'dinto bân taon, bân taon, bân taon, bân taon, bân taon, aobâ taon, aobâ taon, aobâ taon, bânnè jhân bhâghus. Tapè apa? Syarrun minhu, jhân jhubâ'. Hatta talqau rabbakum, sehingga kaulâ ajunan ka'dinto èdhikanè sadhâjâ sareng ajunanèpon Allah. Kapan itu? Kiamat. Kan ghi' jhâmanna panjhennengngan ta' padâ bân jhâman samangkèn. Jhâ' bhândhingngaghi, saèyan jhâmanna panjhennengngan dhimèn. Èngghi ponapa bhunten? Apa ghi' saèyan panjhennengngan dhimèn? In-mainan ta' patè bâdâ sè marosak ka na' poto. Kalakowan ta' patè bâdâ sè marosak ka na' poto. Malarat terkontaminasi dengan sesuatu yang ta' patè saè ka'dinto malarat. Coma ghi' lambâ' para rabu. Jhâ' rèng in-main mon lambâ' kuno, jadul. Napa sè èkamaèn na'-kana' lambâ' ta' ghun lot-cellotan? Amaèn lot-cellotan, binè'an amaèn wal-juwâlân. Tadâ' pèssèna ngangghuy dâun. Lè-mellèya. Padahal ngangghuy dâun. Ta' todus mon lambâ'. Ta' todus. Jhâ' kellas 5 MI bân kellas 6 MI amaèn tan-mantanan. Sèpa' ghi. Tadâ' lebur mon lambâ', tadâ' napso mon lambâ', sèpa' apa mon mangkèn. Jhâ' pamaèn tan-mantanan. Amantan ongghu. Apa? Amantan ongghu. Nèka kabâdâ'ân jhân ta' patè saè, jhân dâ' bingkèng. Jhâman jhân rosak. Mangkana para rabu, torè sokkor ka Allah. Pottrana panjhennengngan ka'dinto bâdâ sè ampon hatam Al-Qur'an. Puh, ghâghâ kan. Orèng nèka mon hatam Al-Qur'an, semma' ka Al-Qur'an, bânnè ghun dhâng dhunnya sè èpamolja, tapè ghu'-lagghu' bhâkal èpamoljâ'â neng sowarghâna Allah. Oh, pah, rèng seppona ka'dinto èpanggil ghu'-lagghu'. È ka'dimma ka'dinto rèng seppona? Abdhina. Panjhennengngan ka'dinto bânnè ghun èwisuda è Manding Tèmor, tapè ghu'-lagghu' èwisuda neng sowarghâna Allah. Èparèngè mahkota, sè ka'dimma mahkota ka'dinto tajam minan nur, tèra'an ka'dinto tèra' talèbât tèra', tèra' dâri nur. Wuh, larang wah arghâna, bhender? Jhâ' neng dhunnya bhâi moljâna luar biasa. Coba ghellâ', ghu ta' ghi' panompa' rèng jhârâna. Ghi' nompa' jhârân, arghâna larang, wuh, larang, wah. Larang, ghi' madâteng dâri luar, jutaan, wah. Alhamdulillah, kiyaèna ècabisin 50.000. Jhârânna jutaan. Sè mahatam Qur'an 50.000. Arè salèpan, lè, wah. Taporop, cè' pon ghi' sattar, salèpan dimma rè, to? Ghulâ ghi' enga' ka almarhum. Atto bânetti, no. Salèpan dimma rè, to? Allahumma shalli ala Muhammad. Wo, neng è dhunnya sè nyongngo' bânnya'. Larang arghâna. Jhâ' rèng mon nalpè' ka sesuatu sè molja, bah, bhâkal èpamolja bân Allah. Polè sè talpè'èn ka'dinto bâ Al-Qur'an para rabu. Sampè' bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Man qara'al Qur'an wa hafidhahu adkhalahu Allahul jannah wa syaffa'ahu fi asyratin min ahli baitihi kulluhum qad istaujabun nar." Sapa-sapa orèng sè lebur maos Qur'an, ghân lebur maos Qur'an. Enga' nèka, mangkèn ampon hatam Al-Qur'an, lebur maos Qur'an. Ponapa polè nèka sampè' ghu'-lagghu' èterrossaghi ka pesantren, èsabâ' ka tahfidz Al-Qur'an. Ka'dinto para rabu ghu'-lagghu' bânnè ghun maso' ka sowarghâ, tapè bhâkal nolonga 10 kalowarghâna sè èvonis maso' naraka ghârâ-ghârâ bâdâ sèttong kalowarghâna hatam Al-Qur'an, lebur maos Qur'an, hafal Al-Qur'an, ka'dinto pas salamet kabbhi. Ghâghâ. Larang, molja, Pak. Jhâ' rèng kamoljâ'ân nèka bânnè kèng polana nasab, Pak. Kan bâdâ lambâ' ka'dinto para rabu èdhâbuwâghi, bâdâ duwâ' na'-kana' kènè' nyamana Mosa. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafirun. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun. Bâdâ duwâ' na'-kana' kènè' nyamana Mosa. Tong, Mosa Samiri. Sè ngasu ta' ghung-nangghung. Malaèkat. Sèra? Malaèkat Jibril. Bânnè rèng manding, malaèkat. Ta' ghung-nangghung, malaèkat Jibril sè ngasu. Tapi apa yang terjadi? Kafirun, kafir. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun. Bâdâ Mosa, na'-kana' kènè' sèttonga nyamana Mosa. Ka'dinto pas dhâddhi nabbhi. Pasèra? Nabbhi Mosa. Sè ngasu ta' ghung-nangghung. Fir'aun, bah. Apa Fir'aun? Heeh. Bânnè Fir'aun. Apa Fir'aun? Ta' ghung-nangghung, tapi apa? Mursalun, dhâddhi nabbhi. Wah, nèka Nabbhi Mosa. Nabbhi Mosa nèka luar biasa, para rabu. Nabbhi Mosa nèka mon abu-dhâbu sareng Allah, pastè ngangghuy akal. Kaulâ bâdâ carèta. Luar biasa. Nabbhi Mosa nèka mon abu-dhâbu sareng Allah, pastè ngangghuy akal. Ya Allah, pernah sèttong bâkto Nabbhi Mosa nèka mator ka Allah, "Ya Allah, ajunan aponapa mènabi matoron musibah ka kabulâna ajunan ka'dinto ma' ta' lè-pèlèyan?" Apa èpèlè dâ' remma Mosa? Èngghi, kan sè madâteng musibah ka'dinto kan orèng sè ama'siyat. Orèng sè ama'siyat. Ma' bâ'na ajunan orèng sè saè, orèng sè ta' pernah ama'siyat ka ajunan, ta' pernah ngalakonè kasala'an ka ajunan, ma' pas ta' èpèlè. Ajunan mon madâteng banjir ma' ta' lè-pèlèyan, ka'dimma jhâ' sè bhâghus padâ èpamèlo. Akhèrra bân Allah, "Jârèya Mosa bâdâ sandhârân, nyandhâr neng jârèya bân." Tèdung Mosa, èngghi, asarè Nabbhi Mosa. Ta' rèng temmo bâdâ bilis tello'an. Bilis tello'an, pas entar ka Nabbhi Mosa. Temmo èkèkkè' bân bilis. Ta' rèng bungo Nabbhi Mosa, èpèttes sè nyamana bilis kabbhi, èpèttes kabbhi. Sè tello' ka'dinto èpèttes kabbhi, èpèttes kabbhi. Ta' rèng pas mator Allah. Apa? Ma' èpèttes kabbhi jârèya Mosa. Ayo mon ngèkkè'. Apa ma' ta' èpèlè Mosa? Kan ta' ngèkkè' kabbhi, jârèya kan ghun sèttong sè ngèkkè'. Dhu ma' ghi' lè-pèlè. Nah. Iyâ padâ Mosa, engko' to matoron musibah ka tang kabulâ, ma' ghi' lè-pèlèna Mosa, dimma sè bhâghus, dimma sè ta' bhâghus. Iyâ mon bânnya' sè alako ta' bhâghus, kan engko' èpatoron musibah, iyâ ta' lè-pèlèyan, ma' ghi' lè-pèlèna. Lènèngnga Nabbhi Mosa, lembut. Pernah sèttong bâkto Nabbhi Mosa ka'dinto èpakon adâ'wa sareng Allah ka Fir'aun. "Mosa, mangkat bâ'na adâ'wa ka Fir'aun. Tapè ngastètè, yâ Mosa, faqula qaulan layyina." On-laon bâ'na mon adâ'wa ka Fir'aun. On-laon. Fir'aun ro ta' patè bârâs polana Mosa. Èngghi. Akhèrra berangkat. Tapè para rabu Nabbhi Mosa sabellun berangkat ka'dinto mator ka Allah. Ka'dinto ghi' ngangghuy akal. "Ya Allah, abdhina mènabi berangkat, abdhina ghâdhuwân kalowarga, bâdâ nè'-binè' è bingkèng. Abdhina mon berangkat pasèra sè aparèngnga dhâ'âr è bingkèng? Mon abdhina berangkat kan tadâ' sè aberri'na dhâ'âr." Ta' rèng bân Allah. Ajârèya Mosa bâdâ bâto è adâ' jârèya. Bân neggu' tongket, pacentar jârèya, pacentar. Pabella jârèya bâto jârèya ngangghuy tongkeddhâ. Èpabella bân Nabbhi Mosa, ta' rèng pas bâdâ ola' adzikir. Dâremma dzikir ola'? "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani." Dhu, Maha Soccè Allah. Subhana man yarani, sè ngolatè abdhina. Abdhina makè bâdâ è dâlem bâto ghi' pagghun èkatèla. Wa yasma'u kalami, bân mendengar kata-kata abdhina. Wa ya'rifu makani, dan mengetahui ka tempat abdhina. Wa yadhkuruni, dan selalu menyebut abdhina. Wa la yansani, bân ta' pernah loppa ka abdhina. Abdhina makè bâdâ è dâlem bâto bân Allah ghi' èparèngè dhâ'âr. Akhèrra wajibun Nabbhi Mosa, mangkaddhâ. Mangkaddhâ. Jâ' ola' sè bâdâ è dâlem bâto ghi' bâdâ sè adhâ'âri. Polè sè budi, mangkaddhâ. Dhâddhi nèka para rabu, pas bân ulama èpadhâddhi du'a. Embiyan mon andi' rejekkè sè bâk ret-serret. Si. Embiyan ollè ijazah la. Embiyan mon ajabis ka compo' ta' rèng ghi' osa bherri' samporna ka kaulâ. Arè la èocol gratis rè la. Embiyan mon andi' rejekkè, andi' kalakowan bâk ret-serret, rejekkè ta' patè lancar, kalakowanna bâk serret, nèka bâca. Nèka bâca, nèka bâca. Du'a nolak rè. Bâca. Bhunten èsto, bâca, bâca. Pas mator jâ' pon. Ponapa sè èkasossa, pas mator ka Allah, mator ka Allah, mator ka Allah. Tarè bâca rèng-bhâreng, marè lancar rejekkèna kabbhi. Tarè bâca. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani Wa yadhkuruni wa la yansani. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Sakalè aghi, tako' leppa. Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadhkuruni wa la yansani. Pon, baca. Apa? Ta' apa. Apa berarti ghellâ' kèng ghun noro'? Apa tadâ' sè nyatet? Apa cengngeng? Allah. Nèka baca. Embiyan mowah, embiyan andi' kasossa'an. Urusan apa bhâi? Urusan na' poto. Urusan apa bhâi? Mator embiyan. Ya Allah, abdhina ghâdhuwân pottra. Bâdâ è ka'dinto, ya Allah. Bâdâ è ka'dinto parappa'na ngajhi, ya Allah. Abdhina nyo'on ka ajunan, ya Allah. Abdhina nyo'on ka ajunan, ya Allah. Dhâddhiyaghi na' poto abdhina ka'dinto rèng molja. Palancarraghi rejhekkè abdhina ka'dinto, ya Allah. Malar moghâ abdhina odi' bâdâ è alam dhunnya, dhâr ta' nyangkona otang ka na' poto nalèkana èdhikanin sareng ajunan, ya Allah. Nèka para rabu rahmatan. Kèng ènga'è, sènga' panjhennengngan ka'dinto para rabu, nalèkana mènta urusan rejhekkè ka Allah, bilâ ta' èparèngè bân Allah, jhâ' pas bul-mangambul. Ingat, Allah itu tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta. Tapi ingat, Allah itu pasti akan memberikan apa yang kita butuhkan. Bukan apa yang kita minta, tapi yang kita butuhkan. Padâ bân nèka, nèka. Kaulâ bherri'na conto. Nèka bâdâ larutan. Larutan ka'dinto para rabu, aèng larutan ka'dinto para rabu. Mon pas bhânten kaulâ èberri' obat è dâlem. Anggep la obat napa ènggi? Anggep la obat vitamin untuk dewasa deh, wè la. Obat nèka èsabâ' ka dâlem bhânten kaulâ. Lha ka'dinto para rabu, aèng ka'dinto, aèng larutan ka'dinto èbhâkta bhânten kaulâ, pas èkatèla bân na' poto. "Bah, Pa', ko' mènta aèng, Pa', ko' bâleddhân." "Abâ ella, Cong, ella." "Abâ mara, Pa', ko' ngambung aèng jârèya sè tegghu' bân." "Ella, ella." Akhèrra pottrana ka'dinto pas mator, "Jahat bân jhât ka engko' bân, cerrè' bân ka engko', jhâ' engko' ana'na bâ'na. Jhâ' engko' ana'na bâ'na." Lha nèka para rabu, coba bayangkan, coba bayangkan. Kaulâ atanya ka panjhennengngan, kaulâ atanya, nèka sè jahat eppa'na apa ana'na? Ayo jawab, sè jahat eppa'na apa ana'na? È dimma sè ngoca' ana'? Eppa'na apa ana'na? Ana'na, yu. Ngoca' eppa'na berarti kèng ta' ngartè bâ'na, yu. Nèka sè jahat ana'na, bânnè eppa'na. Nèka mon pas bân eppa'na èparèngaghi ka pottrana, overdosis, Pa'. Jhâ' rèng obat untuk dewasa, pas èbâghi ka na' poto. Apa ta' mampu? Padâ bân kaulâ ajunan nalèkana mènta ka Allah, nyo'on ka Allah, "Ya Allah, parèngè abdhina rejhekkè, ya Allah." Nyo'on ka ajunan, "Ya Allah, napa sè èpènta bân embiyan ghi' ta' èparèngè bân Allah?" Jhâ' bul-mangambul. Ingat, Allah itu pasti akan memberikan apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita minta. Bilâ èparèng, tako' abâ' ka'dinto para rabu, bâddhâna ta' mampu. Bilâ bâddhâ ta' mampu, ancor. Bilâ ancor, ta' buwâ'. Bilâ ta' buwâ' ka'dinto para rabu, kaulâ ajunan pas bhâkal dhâddhi orèng sè sombong. Naudzubillah. Kan orèng mon ta' buwâ'ân ka'dissa' kan biyasana ghi' matèngghi. Padâ bân orèng anu rowa. OKB, OKB. Orang kaya baru. Kan maghi abhânta kan dhu'-leddhu' kapo. Aro kan berarti ta' mampu, bâdâna ta' mampu. Bilâ bâddhâ ta' mampu. Sombong, wah. Padâ bân orèng la marè hajji polana ta' èolok pajhi pas ta' atolè rowa. Kan bâdâ kadhâng. Polana labâng sakètèngnga ghi' ta' èpatoron, no. Wah, ya, polana ta' èolok pajhi pas ta' atolè. Dâmma'a bân. Ta' atolè. Iyâ, Dul, dâmma'a, Dul. Dul, dâmma'a, Dul. Ta' atolè. Oh iyâ, loppa, enjâ' rèng la marè hajji. Dâmma'a pajhi. Ngolok engko', bân. Ella, jhâ' wat-gawat ghellem. Ano, ella kala' sabiyasa bhâi. Bhender? Ampon jhâ' wat-gawat. Wuh, gawat ghellem. Di, anu, kala' sabiyasa. Wuh, jhâ' ghun titel. Titel nèka para rabu ta' nèng bu-ambuwâghi. Wah, polana marè hajji, wah, ta' èolok pajhi ta' atolè, dhu dâmma'a. Sampè' mangkèn Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, nabina kaulâ ajunan ka'dinto sampè' samangkèn tadâ' titel hajjina jâ. Mon pas èberri' titel hajji makè sè asolawat nga' ghellâ' padâ rèpot. Ya Rabbi, shalli ala Haji Muhammad. Ini kan anang tenang. Kèng nèka, nèka ghulâ mator ka empèyan, ghulâ mator. Empèyan mangkèn sè ghi' ta' tekka hajhât, dâpa' ka Mekkah Madinah, alaksana'aghi ibadah haji otabâ umroh, nèka mon èkalakowa. Bâdâ sèttong ghânjhârân sè padâ bân ghânjhârân ngaollè alakonè haji bân umroh. Tamatan, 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 samporna, samporna, samporna. Napa? Nogguwin masjid. Bilâ nèka bâktona? Asholat sobbhu berjamaah bâdâ è masjid panjhennengngan. Jhâ' toron panjhennengngan dâri masjid sampè' metto matahari. Panjhennengngan pas asholat sunnah dua raka'at, panjhennengngan toron, ghânjhârânna padâ bân orèng sè marè umroh bân haji samporna, samporna, samporna. Ghi' korang modâ dâ' remma. Iki ghun ta' langkong can sè ghellâ' dâpa' ka compo', tadâ' rèng asajârâ. Tadâ'. Ayo, mungkin dinel kalah. Kan sè penting ghânjhârânna, bhender. Oh, ghânjhârânna nèka para rabu luar biasa. Oh, nèka. Oh, pas bân arè kan berarti kan jenengan kan padâ bân haji bân arè. Bâdâ sè modâ'ân polè, nèka din binè'an. Mon nèka langkowa, modâ'ân polè. Napa? Nèka dhâbuna Raka Ror. Raka Ror nèka cicètta Syaikhona Kholil. Rèng binè' rè mon lebur ngabdi ka sè lakè', ghân aghântè'èn sarongnga bhâi padâ bân ollè ghânjhârân umroh. Dhâddhi empèyan mon terro, terro umroha, marèna palèman ka dâlemma, mayu mon umroh. Abâ' umroh dâ' emma. Awa, ta' ngèdhing ghellâ' pangajiân. Mangkana mon bâdâ pangajiân, noro' jhâ' la tèdung malolo. Abâ' arapa? Rèng binè' solèha rè mon ngabdi ka sè lakè', ghân masangngaghi sarongnga, ghântè'aghi sarongnga, aghântè'èn sarongnga, padâ bân ollè ghânjhârân umroh. Engko' terro umroh ta' mampu, dhâddhi engko' la ghântè'na sarongnga bâ'ân bhâi. Nyaman marèna. Pas kalako. Oh, ghi' korang modâ dâ' remma. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, nèka para rabu. Nèka para rabu. Mangkana para rabu, nèka sèttong ibadah sè luar biasa. Sokkorè ka Allah. Èngghi. Ndak poto kaulâ ajunan ghi' kendhâ' ngajhi. Sokkorè ka Allah. Bahkan para rabu bâdâ sèttong carèta. Ka'dinto mènabi ta' kalèp neng daerah Modung, daerah Kecamatan Modung, Dhisa Kedungdung. Ka'dinto mènabi ta' kalèp, asmana Kè Khotib Seppo. Kè Khotib Seppo ka'dinto para rabu dhimèn ngajhi ka Syaikhona Kholil. Ngajhi ka Syaikhona Kholil. Nalèkana hatam surah Fatihah, hatam surah Fatihah. Ghân lastarè ngatammaghi surah Fatihah, palèman ka dâlem Kè Khotib Seppo ka'dinto, abâ'na ka'dinto para rabu sè mabâdâ tasyakkuran, asadhâka sapè sabânnya'an rèng dhisa. Ghân Fatihah. Polè 30 juz. Fatihah sapè. Mon 30 juz berarti kan, oh, masa ta' ngartè, ya? Ghân Fatihah, ma' ngeng-macengngeng, men, yu. Fatihah. Fatihah. Polè 30 juz. Ah, ya ta' bisa. Sambungaghi kok, sambungaghi. Lho, nèka para rabu. Sèttong keistimewaanna orèng ka'dinto mènabi odi' bâdâ è alam dhunnya, dekat dengan Al-Qur'an, semma' bân Al-Qur'an, pastè andi' sèttong kamoljâ'ân, kaluwargana ka'dinto bhâkal èpamoljâ'â kabbhi bân Allah. Akan dijaga oleh Allah. "Inna lillahi ahlina minan nas." Allah ka'dinto ghâdhuwân kaluwarga dâri golongan manossa. "Man hum ya Rasulullah?" Pasèra ka'dinto? Sahabat atanya ka Rasulullah. "Pasèra ka'dinto ya Rasulullah?" "Hum ahlul Qur'an wa khassatuhu." Orèng-orèng sè ahlul Qur'an. Dhâddhi, panjhennengngan mon lebur maos Qur'an, na' potona pasemma' ka Al-Qur'an, panjhennengngan akan menjadi keluarga-keluarga Allah, panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet ghu'-lagghu'. Bânnè ghun neng è dhunnya sè èpabhunga, tapè ghu'-lagghu' bhâkal èdhikanè maso' ka sowarghâna Allah. Anèman, nèka tiket lho, tiket, èngghi, tiket. Kaulâ ajunan ka'dinto mon terro dhâddhi orèng sè salamet. Ka'dinto kasempatan, mompong ghi' bisa kaulâ ajunan ngalakonè sèttong kalakowan sè saè. Mompong ghi' andi' kabhâr, kasempatan man-èman. Ingat, kesempatan itu tidak akan pernah datang dua kali. Kalau datang dua kali bukan kesempatan, pendaftaran. Man-èman. Sala orèng nèka mon semma' ka Qur'an, para rabu ghi' èpalanjhâng omor bân Allah. Èpalanjhâng omor. Awet muda, yu. Ah, awet muda. Dhâddhi orèng nèka mon semma' ka Qur'an, lanjhâng omor. Enga' Pak Harun kassa', sè dâri Proppo. Sè dâri Proppo Pamekasan ka'dissa'. Jemaah haji tertua se-Indonesia. Omorra 119 langkong. 119 langkong. Abâ seppo pon, kèng ghi' sehat. 119, kamma sè bisa mangkèn 119? Malarat. Jhâ' omor 60 la bâto'an. Bâdâ kadhâng lanjhâng omor, kèng padâ ta' nyaman kèya, pas ngalolè, ro. Padâ ta' nyaman kèya. Aro makè na' potona ta' sabbhâr ngabâsaghi. Aro pas ghun adu'a pottrana, ro. Mayu, dhâr bilâ'â, dhâr dhuliyâ. Oh, jhâ' la marè ngakan, paghi' ngabâlâghi ta' ngakan. Oh, ma' cè' malarat ghâllu. Mangkana sampèyan dhâr lanjhâng omor, dhâr ta' ngalolè kabbhi. Dhâr sehat sampèyan. Nèka Qur'an, Qur'an, Qur'an. Pasemma' ka Qur'an. Ghu'-ghângghu' man-èman, ghu'-ghângghu'. Masa' sampèyan kala ka pottrana? Ghu'-ghângghu'. Ngala, anu, rowan. Iyâ, mon ta' bisa maos Qur'an, ghi. Napa sè èkalako, ghi? Sholawat. Sampèyan mon jhâ' ta' bisa maos Qur'an, sholawat. Pindah ka sholawat. Sholawat. Karna orèng sè lebur maos sholawat, dhâbuna Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, sahibul Maulid, orang itu akan mendapatkan perhatian khusus oleh Allah. "Ma dzakaraha 'abdun illa nadharat ilaihi al-hadratul ilahiyah bi ainir rahmah." Akan mendapatkan perhatian khusus oleh Allah, akan dipandang langsung oleh Allah, kalabân perhatian bân pandangan kabellasna Allah. Akan dijaga oleh Allah. Pako abhunga bilâ abâ' ka'dinto diberikan perhatian khusus oleh Allah. Dipandang langsung oleh Allah. Jhâ' rèng ta' osa ka Allah, para rabu. Ta' osa ka Pangèran, para rabu. Abâ' diberikan perhatian khusus oleh pengasuh kan senneng, èngghi? Senneng. Panjhennengngan diberikan peranan khusus è lembaga ka'dinto, è mosolla ka'dinto. Ta' langkong, ghi, Pak, panjhennengngan dhâddhi ketua panitia. Siap, Kiai. Demi ajunan, Kiai. Senneng, èpèlè, senneng. Èdhikanè malolo ka dâlem, senneng. Ka'dinto ghân ulama, ka'dinto ghân masyayikh, ka'dinto ghân kiai. Ponapa polè kaulâ ajunan diberikan perhatian khusus oleh Allah. Dhâr mèlo kabbhi. Dhâr ngaollè kabbhi. Dhâr dhâddhi orèng sè bhunga kabbhi. Mangkana pas cè'pon Sayyidina Ali, dhigghâl abâ' makè ta' andi' pa-ponapa odi' bâdâ è alam dhunnya. Sè pentèng abâ' ka'dinto ollè perhatian khusus dâri Allah. Dhigghâl mon ghun odi' bâdâ è alam dhunnya ka'dinto para rabu. Jhâ' rèng dhunnya ka'dinto panggung sandiwara, la'ibun wa lahwun, co-ngoco. Kan mangkana mon nabi orèng-orèng sè ampon tebbel sangona, sè bânnya' sangona, terro dhuli abâli ka Allah. Kabhuru sè abâliyâ, dhâr dhuliyâ, dhâr dhuliyâ, kabhuru mènta matè malolo. Anapa? Sangona la sèpa', ta' pernah odi' bâdâ è alam dhunnya. Mon mangkèn kan sè mènta matè kan bânnè polana sango la sèpa'. Polana èjhudhuwaghi, ro. Gagal move on. Anu, pas ngoca' ka sè lakè', "Ragaku boleh kau miliki, tapi cintaku belum bisa kau miliki." Sia, empret. Lagi ngoca' ka sè lakè', "Awah." Kabbhi bâdâ sè ngoca' ka sè, "Ella, ta' tahu." Bilâ lebur bâdâ orèng èjhudhuwaghi, èjhudhuwaghi, èjhudhuwaghi. Ollè sataon, dâ' matandhâ, ollè sataon ana'na la temmo tello'an. Iyâ, bânnè ta' endâ', èghu'-ghângghu'. Anu, gaè. Anu, ampon. Mati itu bukan jalan penyelesaian. Mati itu bukan jalan penyelesaian. Embiyan mon andi' masalah, tempat curhat yang paling enak itu adalah Allah. Tempat curhat yang paling nyaman itu curhat kita kepada Allah. Jhâ' acarèta'an ka manossa, jhâ' acarèta'an ka padâ makhluk, jhâ' acarèta'an ka manossa. Karna mon acarèta ka manossa, kongang rahasia kaulâ ajunan ka'dinto bilâ amoso èkabâlâ ka orèng laèn. Mangkana embiyan mon andi' masalah, andi' ponapa kasompekan, panjhennengngan sompek, tempat curhat yang paling enak itu kita matur kepada Allah. Kapan itu? Ketika kita berdoa kepada Allah. Karena ketika kita minta kepada Allah, oleh Allah, "Illa wa ja'altu lahu makhraja," akan diberikan jalan keluar oleh Allah. Amin. Curhat biyan mator, biyan jhâ' dus-todus. Urusan apa bhâi mator? Bujâ korang. Lah, jârèya. Ghulâ korang, mator jhâ' dus-todus. Allah nèka para rabu senneng mon èpèntaè. Senneng cè' sennengnga. Allah nèka palèng senneng mon bâdâ kabulâna ka'dinto mènta ka Allah. Kan bâdâ dhâbu dâlem hadis qudsi, "Abdi, hai tang kabulâ, anallah, sèngko' rè Allah. Idza aradtu syai'an aqulu lahu kun fayakun." Engko' rè mon terro nyèpta'aghin sesuatu, ko' ghun karè ngoca', "Kun," dhâddhi. "Fayakun," maka dhâddhi. "Fa'ati'ni," mara bân pato'at ka sèngko', pasemma' ka sèngko', to'at ka sèngko', korban semma' ka sèngko', to'at ka sèngko', bân mènta apa bhâi bi' ko' bhâkal èberri'na tekka hajhât kabbhi. Amin. Nèka, mator ka Allah. Jhâ' dus-todus. Allah nèka senneng mon èpèntaè, èparèngè bân Allah. Kèng mon manossa èpèntaè malolo, makè bâdâ orèng, bâdâ orèngnga. Ghu ta' la biyasa, ka. Ghulâ sè palèng kan èajhâ nèka para rabu, torèna apa abâ' nèka para rabu. Papangrasa jhâ' rèng abâ' ka'dinto ghi' bhuto ka orèng laèn. Èngghi. Papangrasa. Abâ' ka'dinto ta' odi' kadhibi', odi' bâdâ è alam dhunnya. Can Buddin mata pèna ro. Matinggal, no. Buddin kan, Buddin nèka kan dhi'-bâri'in neng è film ka'dissa' memerankan sebagai orèng sè cè' cerrè'en. Oh, makè la andi' roko', èsabâ' neng è kafè. Mon entar ka onjhângan, paghi' ngoca' ka kancana, "Andi' roko'?" Padahal roko'na bâdâ è kafè, kan. Ghi' ngabbhung, ambu, mon din dhibi' ya abi' kabbhi, din orèng èpatadâ' malolo. Ghi' la èpènta'è tolong, ngabâlâ tadâ'. Torè napa odi' è alam dhunnya nèka papangrasa jhâ' rèng abâ' ghi' bhuto ka orèng. Èngghi mon parappa'na jhâjâ, anu, orèng nèka mon parappa'na jhâjâ, mon enga' ka rèng laèn, makè parappa'na ta' jhâjâ, pagghun èkaenga'è bân orèng. Èngghi ponapa bhunten? Apa mon parappa'na jhâjâ para rabu, wah, wèk macuwèk. Wah, ta' nal makennal, no. Makè bâdâ apa seakan-akan tidak ada apa. Kaenga'è. Dhunnya nèka tidak akan selamanya menetap pada satu tempat. Pasti dunia itu pasti akan kembali, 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 pindah ke tempat-tempat yang lain. Dhâddhi, empèyan mangkèn sè ghi' parappa'na ta' jhâjâ, yap-siyap, yap-siyap. Mon ta' toron ka empèyan, na' potona. Ta' toron ka na' potona, poy kompoyya. Kompoyya ta' toron terros ka peker, oh, terros. Dina, anu, sènga' abâ' mon parappa'na bâdâ è attas kodhu enga' ka rèng laèn. Bilâ abâ' enga' ka rèng laèn, parappa'na bâdâ è bâbâ, bi' orèng ghi' pagghun enga'. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, mon la ta' enga' ka orèng laèn, adâ' la. Wah, anu la, bangkrut la, torot la. Ya, lambâ' ko' ghun ngènjhâma pèssè, anu, ko' bâdâ parlona tang kalowarga parappa'na sakè'. Wah, la torot la. Ya, dina la. Tapè para rabu mènabi enga' ka orèng laèn. Wah, satèya parappa'na anu, wah, èkennèng musibah, tadâ' kabbhi dhunnyana. Mayu mon ètolong, ah, aro lambâ'-lambâ'. Aro parappa'na ghi' soghi'na lambâ', ghi' parappa'na cè' jhâjâna. Lambâ' ka sèngko'. Mayu mon ètolong, ah. Mayu na' potona, tolong, anu, anu. Nèka mon enga' ka orèng. Mangkana orèng nèka mon ajâgâ ka parasaanna orèng, ta' osa pènta, pagghun èjâgâ parasaanna bân orèng laèn. Tapè ngènga'è, bilâ orèng nèka lebur nyakè'è ka parasaanna orèng laèn, ta' osa pènta, orèng laèn bhâkal nyakè'na ka parasaanna bâ'-abâ'. Mangkana nèka tegghu', dina la, kala' nang-tennang bhâi. Dhigghâl abâ' makè la mellas odi' bâdâ è alam dhunnya dâri pabhunga ghu'-lagghu' bân Allah. Torot, torot dina. Pènta ghu'-lagghu' ka bhungana bhâi. Èngghi. Ongghun neng è dhunnya nèka, nah, pènta ghu'-lagghu'. Iyâ, sèra onèng kalabân abâ' ka'dinto mellas, kèng dhâddhiyâghin abâ' ka'dinto samporna. Èngghi ponapa bhunten? Samporna, ibadah samporna, maos shalawat samporna, ngajhi Qur'an samporna. Mon ta' pèngèn mellas ongghu, rabu malarat sè samporna. Sè pas asholawat samporna, ibadah samporna malarat. Padâ bân orèng terro ngennèng arèsan. Orèng nèka mon terro ngennèng arèsan, kor la ngèdhing bâdâ nyamana Kèyaè Mandi, makè ka'dimma bhâi mangkat. Rèng Manding Tèmor, ngèdhing è Makassar bâdâ Kèyaè Mandi, mangkat. Bilâ èparèng bân kèyaè, "Ya', bâca. Rè mon terro lancar rejekkèna, shalawat nariyah 4444." "Èngghi, Kèyaè." Dâpa' ka Manding Tèmor, ngala' sajâdâ, awirid. Wirid. Ijâ rèng mellas, terro ngennènga mellas. Terro ngennènga. Bilâ èparèng bân Allah, "Ya', rejekkèna bâ'na. Ya', bâ'na mon terro ngennèng arèsan." Èparèng bân Allah, samporna odi'na. Èlang tasbihna, Pak. Èlang. Artinya apa? Niyattaghi kalabân kamellasna kaulâ ajunan ka'dinto kèng èniyattaghi ibadah ma'lè sajân samporna, maos shalawat sajân samporna, adhâddhiyâghi abâ' ka'dinto dhâddhi orèng sè paraddhu è ajunaèpon Allah. Amin. Pon, kol bârâmpa rè la? Apa 10.30? Ollè bârâmpa mennit? Oh, abit rè la. Pon. Terakhir, Pak Ambu. Ya, jâ' ghi' la mènta bonus malolo, yu. Ya, lèng-lèng katemmo malolo. Anu, ro, marè bâdâ rong-kerrong rowa, yu. Anu, ghulâ lebur ngèssè'è kanto, maghi sompek èlang. Èngghi, ya panjhennengngan nèka semangat, ngajhi semangat, anu semangat. Nah, demi napa ènna' foto semangat. Dhâddhi, empèyan mon semangat, maghi ghulâ semangat. Apa empèyan mon pas ngèdhâ kabbhi abân-tabân sapa kok? Èngghi, empèyan sadhâjâ sè hadir dhâggi' lanjhâng omor kabbhi. Malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir ter ta' èdhikana bân Allah kecuali kèng ollè jaminan husnul khatimah. Husnul khatimah, na' potona ter dhâddhi orèng bhâghus kabbhi. Torè, mompong mangkèn arè Jum'at, ghellâ' arè Jum'at, mangkèn malem Sabto, èngghi. Mara mangkèn ghi' bâdâ bâkto-bâkto mustajab. Jum'at, malem Jum'at nèka para rabu bâkto-bâkto mustajab. Torè mator ka Allah, adu'a, mator ka Allah. Malar moghâ kaulâ ajunan ka'dinto èdhâddhiyâghin orèng sè bhâghus, husnul khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha. biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah. Ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha. Biha, ya Allah, bi hus-, ya Allah, Abah parèngè ana' poto ahlul Qur'an. Ya Allah, barokahaghi bhâlâ tangghâ bân Al-Qur'an. Ya Allah, biha, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah, ya Allah, Abah parèngè sadhâjâ santrè ahlul Qur'an. Ya Allah, barokahaghi sadhâjâ jamaah bân Al-Qur'an. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Pon, lanjut ghi. Sakejjhâ' aghi', tongaghi pahambu. Kaulâ ta' tèghâ ka sampèyan, cora' lècè' katondhuna kabbhi. Anu, laèn la, yu, laèn potongan, yu. Adâ. Orèng, biyasa orèng nèka mon ngajhi para rabu, napa bhâi mon alako kabhâghusân, kadhâng sètan nèka ta' tarèma. Kan kadhâng sètan nèka nambiyân duwâ' parkara untuk aganggu orèng sè lebur alako kabhâghusân. Napa? Tong, ènyambiyaghi pako. Duwâ', ènyambiyaghi jhâring bân sètan. Pako nèka ghâbây napa? Mako orèng sè lebur alako kabhâghusân. Dhâddhi, sampèyan mon lebur alako kabhâghusân kan kadhâng ta' patè pernah èpakoè jhujhu bân sètan. Aghellisseng ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Nèka kèng capo' pako la. Ngonjhur ajhurukong. Nèka kèng capo' pako. Sènga' ngastètè. Kan kadhâng para rabu mon ngajhi, ta' osa ghân sajjhâm. Ghi' ta' ollè satengnga juz bhâi la cora' kèng ngèdhuk. Berrâ'. Coba sampèyan mon mokka' HP. Mon mokka' HP, jhâ' rèng bânnè kabhâghusân. Sampèyan mokka' HP nyongngo' TikTok, ro. Nyongngo' TikTok, anu, Facebook deh, ro, Instagram, anu, a-selfie deh, ro. Oh, jhâ' sajjhâm. Adâ', adâ' ghârâsana. Jhâ' maghi ghellâ' bâdâ orèng maca marhaban binè'an, paghi' neggu' HP di sè ghellâ' duwâ'ân deh, ya. Tao jhâ' sapa, jhâ' panitia, jhâ' nyang ghulâ. Jhâ' ma' dhâddhi jhâ' rèng marhaban. È laèn dâlem husu', wah, è lowar ghi' afoto. Biyasa, rèng binè', Ka', biyasa, Ka'. Harus selalu tampil luar biasa, mon rèng binè'. Mon rèng binè' nèka perfect, lho. Mangkana rèng lakè' bânnya' obân ghârâ-ghârâ ghânèka. Perfect. Jhâ' ghânèka mon mènè kalambhi attas bân bâbâna kodhu padâ. Kodhungnga kodhu padâ, mon la mèra-mèra kabbhi. Mon la ping-ping kabbhi. Kèng sè lebur jhâ' rèng la cè' ceppona, paghi' ngangghuy ping. Allah. Ghulâ pernah sakalèyan entar ka pangajiân neng daerah Sumenep, binè'an nèka pernah ghâridhu. "Èlang, èlang, èlang, èlang." Kèng ghulâ ta' nyebbhut polana maso' YouTube. Tako' dhâddhi fitnah. "Èlang, èlang, èlang." Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Napa, Bu, sè èlang, Bu?" "Neng-neng, ghi, sampèyan ta' kèra onèng." "Abu, ma' ghighiri." "Napana èlang?" "HP-na èlang." "Bhunten." "Pèssèna èlang." "Bhunten." "Sampèyan jhâ' du-ghâridhu. Mon èlang marèn ghulâ sè aghântèna." "Sampèyan ta' kèra onèng, ghi. Napa sè èlang, Bu?" "Bulu kèjhâ' ghâgghâr, ghi." Haram cerem. Anu, selalu pengen tampil perfect. Anu, glowing. Aduh, jhâ' rèng Manding Tèmor glow. Aduh, dâ' emma', padâ bân è roma, pelak-pelak. Iyâ, mon rèng kottha, rèng Jakarta, lebur èabâssaghi. Patot, padâ bân orèng lakè', wah, cokor, wah, mon orèng-orèng luar negeri makè la konèng, jhâ' konèng asli, mon pas rèng Manding Tèmor èpakonèng, kan ta' cocok bân kolè'en. Wah, padâ bân rèng-ghârângan. Apa mon rèng luar, wah, la bulè, buru jhâ' rèng potè. Kolè' potè, èlong loncong. Apa mon bâdâl Indonesia? Dhu dâ' emma'. Aduh, lesso. Binè' mangkèn nèka bânnya' sè ta' narèma ka paparèngnga Allah. Padahal Allah la aparèng sè palèng samporna. Alès èpasèpa', ècokor. Ècokor. Korban-korban anu, korban-korban multimedia. Ècokor èpapadâ bân sè attas. Sulam alis. Oh, sènga' ngastètè, lho. Empèyan mon, anu, sulam alis ka'dissa' padâ bân tato, jâ, mon. Bâdâ tato. Bânnya' ka'dinto perdebatan padâ bân tato. Dinah la kala' bâdân bhâi, yu, kala' bâdân. Jhâ' rèng la towa, yu. Anu, angghuy cella' bhâi la, anu, patebbel angghuy cella' bhâi la. Kala' bâdân. Aduh, duh, dah. Aduh, jhâ'. Lè' bâri' sè samporna, paghi' èokèr, paghi' ngèla'aghi penyetakan. Yâ, jhâ' rèng la okèr dhibi', yâ, mon ojhâng nyapca. Jhân sè ghellâ' entar ka pangajiân, ghâgghâr makè bulâ kèjhâ'ân. Endi? Endi la kala' biyasa, bhâi. Kan ghulâ serrèng mator, kecantikanmu itu hanya akan membuat laki-laki menatap, kok. Tapi akhlakmu itu akan membuat laki-laki menetap. Dinah makè ta' raddhin, sè pentèng kan atèna bhâghus. Bhender. Apa lebbiyân bân rèng raddhin mon ka rèng lakè'? Rèng lakè' nèka ta' bhuto raddhinna. Ayo. Rèng lakè' nèka ta' bhuto raddhinna. Arowa sè pas sompek alèrèk ka rèng lowar, sè pas sompek alèrèk ka rèng lowar, polana sè è roma la sara'an bân din-dâdin. Dinah la, san-mèsan la. Èsoro sapa ngonjhâng ko'? Apa mon sè binè' saè bâdâ è compo', cara paladhina saè, lip service. Bahasanya itu masih menggunakan bahasa lip service. "Apa yang aku mau engkau sudah tahu," kan, deh. "Apa yang kau mau aku sudah tahu." Nyaman ta' kèra tolè ka sè laèn. Iyâ, makè la bâdâ, iyâ, ghuna tolè sakejjhâ', adâ' marè-marè. Iyâ, biyasa, Ka'. Oh, jhâ' makè ghulâ padâ. Jhâ' ghellâ' makè bân padâ. Jhâ' rèng nèka urusan napso, manossa èbèrri' napso. Napso ghi jhâ' toro', mon ètoro', rosak kabâdâ'ân. Mon ta' ètoro', "Man hadama syahawati azza qawiyan fid dunya wal akhirah." Sapa orèng sè bisa ngencet ka napsona, azza qawiyan fid dunya wal akhirah. Orèng ka'dinto bhâkal kowat, è dhunnya kowat, neng akhèrat kowat. Iyâ, mon kèng ètoro', ah. Iyâ, padâ andi' ember, kan? Embiyan padâ, embiyan andi' sepèda anyar. Sè lakè' andi' sepèda, la anyar, ghi' buru kalowar dâri dealer. Ollè sabulân bâdâ sè anyaran polè, terro ta' terro? Jârèya. Andi' mobil anyar, pas bâdâ sè anyaran polè, lebur ta' lebur? Pas ta' sompek ka sè lakè'. Ayo, nèka, Pak, Pak. Sè bingkèng, ya, punten, ya, ajunan. Sè bingkèng, padâ. Sè budi jârèya padâ. Jhâ' nèka, embiyan andi' binè raddhin, pas bâdâ sè raddhinan polè. Terro ta' terro? Terro. Ghi, ghi, kèng ghun èjâ-kajâ. Èjâ-kajâ, Ka', Bu, mungkin ètoro' kabbhi ta' salamet, Ka'. Sepintar-pintar pun, sepintar-pintar seperti apapun orang itu menyimpan bangkai, suatu saat nanti maka akan ketahuan. Padâ bân anu, roh. Meninggalkan emas demi sebongkah. Anu, padâ bân inara sè ètina'aghi kan èman. Oh, èman. Èman, iyâ kèng polana. Wa èman, dâ' nè. Èman, iyâ la dinah, kok, wo, mungkin ngatora napso. Rè binè' nèka palèng perfect, mangkana sampèyan, la dinah kala' bâdâna Bayu. Ciyu, ghi. Nah, na' bâdâna sè penting kan na' poto, ghi, bhender, ghi. Monggo na' abâ' nèka napa, pon? Torè la, yâ nèng abâ' nèka asar, pon, para' abâli, pon, para' maghrib, pon. Asar la. Bâdâna bhâi la bâdâna. Mon nèka la bâdâna nyaman, nang-tennang. Bâdâna asar la. Dâ' remma asar, para' abâli la. Na' poto bhâi la, na' poto. Sabâ' ka pesantren. Na' poto, sabâ' ka sekolaan, sabâ' ka lembaga, sabâ' ka mosolla. Karna ka'dinto para rabu tempat-tempat sè palèng aman neng akhir zaman ghun karè ka'dinto. Tempat sè palèng aman ghun karè ka'dinto. Salaèn ka'dinto, bânnya' dhâggi' sè marosaka, ghi' bânnya' sè marosaka. Bilâ èsabâ' è pesantren, bilâ èsabâ' ka lembaga pendidikan Islam, kalabân rèng seppo ka'dinto para rabu sabbhâr napaè na' potona. Kan mon rèng seppo dhimèn ka'dinto bânnè ghun nèser ka na' poto, tapè èman. Ola din biyan. Sifat rèng seppo dhimèn ka'dinto bânnè ghun nèser, tapè èman. Mangkana kan ana' èpaksa'aghi ka pondhuk, ana' èpaksa'aghi ngajhi ka langghâr, èman. Maghi la nangès dâ' remma èman. Kaulâ ghi' enga' bhâi, kaulâ lambâ' mondhuk è Paiton Probolinggo. 2011 kaulâ mondhuk lambâ' èterraghi bân rèng seppo. Nalèkana rèng seppo palèman, nangès tello arè tello malem. Kaulâ ghi' enga', ta' pernah bâdâ è pondhuk. È kamma bâdâ orèng, bâh, pernah bâdâ è romana orèng. Berarti mon orèng pernah bâdâ è romana orèng kan patut dicurigai. Oh, padâ bân orèng, padâ bân na'-kana' sampèyan ngaterraghi santrè pas langsung pernah è pondhuk. Kan patut dicurigai, berarti kan neng romana èghighiri malolo. Wah, bâdâ santrè sè langsung pernah bâdâ è pondhuk. Kan patut dicurigai, berarti neng romana èghighiri malolo. Kaulâ ta' pernah lambâ', tello arè tello malem. Akhirnya kaulâ nelpon, la dâri ta' kabuwâ' kaulâ nelpon ka rèng seppo. Ka sè senior. Nèka kan junior. Kaulâ nelpon ka sè senior. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apa, A'? Ma' nelpon malolo, A'?" "Abdhina ta' pernah bâdâ è pondhuk, Bah." "Yâ biyasa. Nyamana rèng mondhuk." "Dinah ra, molè abdhina, dhigghât." "Enjâ' marè bi' engko' èkèrèm, bâbân èkèrèm, bâbân la bâlânjhâ bân ko' pernah." "Bhunten, abdhina molè ta' pernah." "Enjâ', ta' ollè. Pokokna kodhu bân, kodhu sukses bân, ta' ollè. Kodhu mondhuk bân, kodhu mondhuk." "Enjâ'." "Iyâ bân mon molèya, ta' arapa molè. Kèng jhâ' neng roma bân, ngarè' bân, bi' ko' èmellagina arè' bân. Pas ngarè' bân bâdâ è lowar. Ta' ollè bân, ta' ollè bâdâ neng roma. Kalowar dâri KK bân." Huh, cangkul. Ma' berrâ' persaratanna yang. Akhirnya, iyâ jâ-kajâ bi' ghulâ jâ-kajâ. Akhirnya bi' ghulâ samangkèn èghâressa bahwa rèng seppo duka kadhi ka'dinto bânnè duka, tapè èman ka na' poto. Bilâ ta' èpaksa'aghi, ana' tako' ta' dhâddhi napa nalèkana lagghu' kalowar dâpa' ka masyarakat. Mon mangkèn kan nèser. Ghun nèser, ghân nèser, bânnè pas èman, nèser. Ana' mon pas ta' pernah bâdâ è pondhuk dhuli èkonè'è, ta' langkong, Kè, saporana, Kè. Ka'dinto pondhuk ketat ghâllu, Kè. Oh, wuh. Anu, Kè, ana' abdhina ta' pernah, Kè. Bâjâna ana' abdhina ka'dinto bersekolah, les, anu, ana' abdhina ka'dinto cerdas, Kè. Mon mampu ma' ta' èdidik dhibi' ma' èsabâ' ka pesantren. Kan dhâddhi kèyaè nèka nyaman, pangasuh nèka nyaman, ta' nyaman, kan, Ka'? Santrèna la pèla. Èsoro ka bârâ' ka tèmor. Tarèng mon santrè lambâ' kon lèma' asapowan è adâ'na mosolla. Asapowan ngènep, è dâlem ngènep, ghu-lagghu ngajhi polè, èsapowen polè, èberse'en. Mangkèn bânnè ngèmbi Qur'an, sempol. Nyambi pentol, marè ngakan, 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 nyambi dâri romana, èpacarapat è adâ'na dâlem. Kèyaèna soro morok, paghi' soro asapowan. Abu berrâ' dhâddhi kèyaè. Enga', enga' lho. Mangkana ghulâ matora, nèka ta-pottrana sampèyan nalèkana èpabâli ka compo'na. Nalèkana dâpa' ka romana, terrossaghi, terrossaghi nèka. Terrossaghi napa sè marè èajhârin, è lembaga pendidikan marè èajhârin, sè bâdâ è ka'dinto marè èajhârin, è ka'dinto èajhârin abhâsa, è ka'dinto èajhârin adu'a, èajhârin akhlak, èajhârin tauhid, è ka'dinto terrossaghi nalèkana dâpa' ka compo', jhâ' ghi' parosak. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghairuka yahdimu." Bagaimana bangunan itu akan cepat selesai? Kamu yang membangun, kamu yang merawat, kamu yang menjaga, tapi orang lain yang menghancurkan. Anèka è kanto, èajhârin abhâsa, dâpa' ka compo'na, bhâsaèn. La ngalaèn, dâ' remma, Na', saè. Mangkana kan sampè' bâdâ adhâbu para rabu, panjhennengngan mon atokar lakè binè, jhâ' atokaran è adâ'na ana'. Anapa? Tako' noron ka na' potona. Dhâddhi, sampèyan mon atokara bân sè binè', dhuli sambi ka Jhâ' la bâdâ remma, jhâ' la smackdown la terserah. Aman, ana' ta' kèra ngèdhing. Apa mon atokaran bâdâ è adâ'na ana', arowa ngoca' ana', "La jhâ' iyâ, ra. Asakola ta' ghun dâ' iyâ, Eppa' bân Embu' la tokar ngono." Wo, bân arè nga' radio rosa. Aro pas sengka sè asolo' kalè sengka, sè ngajhi sengka. Gara-gara napa? Rèng seppo nampa'aghi sèttong ka ta' saèyan è adâ'na na' poto. Mangkana sampèyan mon nampa'aghi, jhâ' nampa'aghi sè ta' saè, tapè nampa'aghi kabhâghusân. È kanto èajhâri nabhâsa, terrossaghi. È kanto èajhâri adu'a, è mosolla èajhâri adu'a, èdidik luar biasa. Sebelum adhâ'âr adu'a, dâpa' ka compo' terrossaghi. Jhâ' rèng sè kadhâng pottrana maca du'a, eppa'na bân embu'na langsung ngompa'. Enjâ' pottrana, "Ghi, Pa', sampèyan ma' ta' maos du'a, Pa'." "Arapa ma' ghi' adu'a, Cong?" "Iyâ, tako' èampongè sètan, Pa'." "Ah, mon la towa ngangko', tako' sètan, Cong. Mara padâ enna' sètan èkakanè kabbhi mèngo. È kalambâna bâdâ dhâddhi lalabân mèngo." Aro pottrana pas adu'a, "Ya Allah, dhâr dhuli towa enga' eppa', ya Allah, dhâr dhuli towa enga' embu', ya Allah. Ta' pot-rèpot, ya Allah, mon adhâ'âr ta' osa maca du'a. Sètan tako'." Aro rosak kabâdâ'ânna. Lha nèka ghulâ ghun sè patoraghi, ghulâ sè messenna, jâgâ nèka. Pottra-pottrèna panjhennengngan, jâgâ. Jhâ' ghun pasra'aghi malolo, tapè rèng seppo sambi ajâgâ dâpa' ka compo', rèng seppo sambi pantau nalèkana dâpa' ka compo'. Terutama, sampèyan kodhu paèman ka na' poto, endâ' remma na' poto ka'dinto sè dhâddhiyâ orèng sè bisa bersinar nalèkana dâpa' ka masyarakat, sè bisa aghuna, èlmona manfaat, èlmona barokah, bisa menerangi menjadi pelita-pelita ketika sampai di masyarakat. Amin. Malar moghâ teppa' ka pottra-pottrèna kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto, ka'dinto suatu saat nanti akan menjadi penerang di masyarakat, padâ bân jhuko' sè bâdâ è dâlem tasè', jhuko' sè bâdâ è dâlem tasè', aèngnga accèn, tapè bâdânna ta' pernah accèn. Meskipun bâdâ neng è dâlem aèng sè accèn, jhuko' ka'dinto bâdânna andi' filter, jhuko' ka'dinto bâdânna andi' benteng. Hidup di mana pun, jhuko' ka'dinto bâdâ è ka'dimma'a bhâi, ta' pernah accèn. Bisa accèn, kor berri' bujâ. Pas dhâddhi lalapa. Lha nèka para rabu, pottra-pottrè kaulâ ajunan dhâr dhâddhi jhuko' sè padâ bâdâ è dâlem tasè'. Filter ampon kowat, benteng ampon kowat, nalèkana dâpa' ka masyarakat, karè nerrossaghi, karè ajhâlânè. Tèngghâl makè ta' patè alèm. Tèngghâl makè ta' alèm. Karna alèmma masyarakat ta' padâ bân alèmma nalèkana bâdâ è pesantren. Alèmma masyarakat ta' padâ bân alèmma ketika bâdâ è lembaga pendidikan. Alèm sè koca' alèm neng masyarakat ka'dinto bânnè sè tao maca kètab. Alèm sè dâpa' ka masyarakat ka'dinto bânnè sè, wah, bu, qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, qala Nabi sallallahu, enjâ'. Tapè alèm sè dâpa' ka masyarakat ka'dinto para rabu sè kennèng èkabhuto ka masyarakat, anfa'uhum linnas, sè bisa èghuna'aghi dâpa' ka masyarakat. Apa makè la alèm mon ta' kennèng ngampongè, pas dâ' remma. Oh, neng è pondhuk alèm, apal Alfiyah, apal nèka, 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 nèka. Tapè dâpa' ka masyarakat pas ta' kennèng ngampongè. Ngèrèng, Ustad, ajunan èpakon mimpin Fatihah. Ta' biyasa. Ajunan èpakon maos tahlil, Ustad. Ta' biyasa, ta' langkong. Abdhi bâdâ sè seppowan. Abdhina, kan ghi' bânnya' alasan. Menghindar malolo. Apa mon ta' kennèng ngampongè, ghâbây apa kèya? Bhender. Apa makè ta' patè alèm para rabu, neng è pesantren ta' patè alèm, tapè ollè barokana ghuru, ollè barokana lembaga pendidikan, nalèkana dâpa' ka masyarakat, luar biasa. Ngèrèng, ajunan èpakon maos Fatihah. Siap. Napa polè? Yasin polè. Siap. Napa polè? Aro pas masyarakat pas adhâbu, alèm rè. Padahal neng è pondhuk ta' toman ngajhi. Ghun tao Fatihah, tahlil bân Yasin, jâ. Tapè para rabu kennèng èghuna'aghi dâpa' ka masyarakat. Oh, adhâbu, alèm rè. Jadi artinya apa para rabu? Sè penting bisa manfaat ka orèng laèn. Ta' osa muluk-muluk sampèyan. Pottrana sampèyan kodhu nga' rèya, kodhu nga' rèya, kodhu nga' rèya, kodhu, wuh, dong, bân kodhu nga' rèya, nga' rèya. Ampon, tako' pottrana pas padâ nuntut. Bâ'na enga' apa? Tako' pas padâ nuntut. Tèngghâl, ca'èpon Sohibul Hikam Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Liyaqilla ma tafrahu bihi, yaqilla ma tahzanu alaihi." Pas sakonè' target kabhunga'anna bâ'na, maka musibah sè bhâkal èkaollè bân bâ'na ta' patè rajâ kèya. Mon target kabhunga'anna ta' patè rajâ, makè musibana ta' patè rajâ. Tèngghâl, kala' bâdâna, samampuna. Sè penting na' poto mangkèn kol la endâ' ngajhi, kol la endâ' bâdâ è pesantren, kol la endâ' ngatammaghi Qur'an, kol la endâ' asakola ka lembaga pendidikan, ka madrasah, ka'dinto ampon nè'mat sè luar biasa, ta' kennèng porop dhunnya bân essèna. Karna ka'dinto, sèttong lan-jhâlân kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan, ghu'-lagghu' sè bhâkal najâ'â ka sowarghâna Allah. Ampon, saka'dinto, karna bâkto ampon cè' malemma. Allah, ampon saka'dinto, anu, zur ghibban tazdad hubban, bertemulah jarang-jarang, maka akan timbul cinta dan kasih sayang. Korang onjhâng polè. Wah, dhâr ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Dhâr ghi' bisa tapangghi polè. Panjhennengngan dhâr ghi' bisa istiqomah makè lanjhâng omor sè bhâjângnga ibadah. Bân malar moghâ pottra-pottrèna panjhennengngan sadhâjâ, meskipun sè bânnè bâdâ è lembaga pendidikan ka'dinto, pottra-pottrè panjhennengngan sè bâdâ è ka'dimma bhâi, malar moghâ dhâddhi orèng sè bisa manfaat ka orèng laèn. Saka'dinto dhâri abdhina. Korang bân lebbina nyo'on pangapora, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.